Tebɣiḍ ad yi-tessettuḍ s yiwa neɣ ur yuwa ara? Kecm-d, kecm-d ad nehder. Ih, tessagadeḍ-iyi ma ad theddreḍ akkagi. Aql-i dagi, acu yellan? Mazal ur yi-d-terriḍ ara lexbar f ayen i k-d-steqsaɣ. Ur m-d-rriɣ ara zgelli? Wellah, ma mi kem-walaɣ tkecmeḍ teɛyiḍ, ur bɣiɣ ara ad kem-zeɛfeɣ. Ayɣer ara yi-tzeɛfeḍ? Ihi atan ad m-t-id-iniɣ. Lukan ad teqqim Numidya-agi weḥd-s kan di ddunit, jamais ad tt-aɣeɣ. Ur qebbleɣ ara ad thedreḍ akka f yelli-s n xalti-k. Wwḍen-iyi-d lehdur f tinna waḥid n ur tettedduḍ. Wacu lexbar-agi i m-d-wwin? Iḍelli kan i d-tusiḍ si Lispan, wwin-am-d lexbar-is. Neɣ tebɣiḍ ad txedmeḍ-iyi-d lɛessa waqil? Ur k-ɛineɣ ara iɛessasen. Widak i tt-issnen, d nutni i d-innan. Ihi atan awal ad m-t-id-fruɣ a yemma. Wigad i m-d-innan, i tt-issnen daɣenni, in-asen Aksil, d tinna kan aya. Atan awal friɣ-am-t-id. Ih, ma lamma d tinna, takeffart ur d-tekcim axxam-iw. Amek a Zahra weltma? Anda telḥeq tadist-nni-inem? Aql-i deg wis sebɛa. Qmec tiṭ-im ad d-ilal. Ih. I tura ad tuɣaleḍ neɣ ala? S leɛqel, ur ttḥekkiḍ ara. Ayɣer? Bɣiɣ ad tsel tmeṭṭut n gma. Tusa-d akkin i lebḥer. Bɣa ad teqqim kra n wussan. Leɛnaya-m, zuǧ am akka ula umi-t. Ayɣer? Yerna aql-ikem weḥd-m. Mazal-im cehṛin ad d-terbuḍ a Zahra. I leɛnaya-m, argaz yettɛeggiḍen fell-am. Ah, mačči d lḥeqq fell-as ad d-tɛeggeḍ fell-am, ala. Am d-rnuɣ tayeḍ. Tanina ma akken truḥ, azekka-nni yewweḍ-itt akken ad tt-id-yerr. Ma d nekk, yenna-yas truḥ weḥd-s, ad d-tuɣal weḥd-s. Ihi ad yerǧu aṭas. Amek safi ur tettuɣaleḍ ara? Ma ur d-iruḥ ara i yawi, ur ttuɣaleɣ ara. Yerna sseḥḍreɣ baba d dadda, ad s-xedmen tilisa. I baba-m akked uhimma, acu d-nnan ɣef annect-agi? Nnan-iyi-d ḍebber aqerru-m, tmeqqreḍ tessneḍ leṣlaḥ-im. Meɛna ur tettu ara belli aql-ikem s tadist. Akken i s-nniɣ i Naṣira, lukan mazal mmi yedder, ad rehneɣ temẓi-w fell-as. Tili ur ttɛawadeɣ ara zzwaǧ. Meɛna aql-ikem tɛawdeḍ. Nniɣ-am lukan. Ma tura sɛiɣ wagi. Wagi d lferḥ-iw, d lwens-iw. Acu am d-iniɣ? Aql-ikem meqqreḍ tessneḍ leṣlaḥ-im. Semmeḥ-iyi a Zuhra weltma, nekk ad ruḥeɣ. Qqim di lehna. Yerbeḥ, bye bye. Ddeqs-nkent a yelli i tqeṣṣremt kemm akked Feṭṭuma. Tɣelbemt tisyir. D tameddakelt-is, neɣ? Akka i yella lḥal. Dayen, acḥal ayagi ur d-nemlal ara. Daɣen nsers-itent-id akk ar lqaɛa. Teḥka-yi-d uma ɣef Zuhra. Tenna-k-id izgaren truḥ axxam n baba-s. Ar tura ur d-tuɣal ara s axxam. D acu kent-yeqqsen? Niɣ temsefhamemt ɣef Ssaɛid? Tecfiḍ ɣef asmi tedda d tislit? Tenniḍ-iyi, cfu kem-id atan ad d-tuɣal s axxam n baba-s. Heh. Tesserwa-yas lemṛaṛ i urgaz-is amezwaru. Attan s tadist. Tenna-k Feṭṭuma yeggul Saɛid. Alukan ad d-terbu deg uxxam n baba-s arma tuɣal-d. Ar din ad teqqim. Tufa iɣes-is iḥṣel. Ncallah, ur d-ittekkes, ur tesseblaɛ. Akka tkerheḍ akk dɣa annect-agi? Tessufeɣ tameṭṭut deg uxxam-is, teskufer argaz, dima ar zdat am usafu. Bezzaf fell-as, bezzaf. Mačči fell-as i yuɣ lḥal, yaxi nniɣ-ak attan s tadist. Lukan am nettat, telfa ad tt-itelfen. Aǧǧ-aɣ deg-s tura. Ini-yi-d, truḥ-d Xelluǧa ɣur-m, iḍelli tameddit. Ahat teḥkam-d kra ɣef Anis. Xelluǧa, tessneḍ-tt. Awal-is ala ɣef gma-s. Atan yusa-d Anis, Anis yenna-d, Anis yewwi-yi-d. Ad tesɛa lḥeqq deg gma-s. Yerna d ameddakel-iw. Ur teẓriḍ ara acu i iɛac d tmeṭṭut-is tamezwarut, ad tt-irḥem Rebbi? Ad tt-irḥem Rebbi. Iger-is d lɛezz ameqqran. Ula d lpirmi, iḍfer-itt armi t-id-tewwi. Tura d iḥeqqa ṭumubil i s-d-yuɣ. D asmaḥ i waṭṭan akked lmut i tt-icleqfen meskint. Ad tt-irḥem Rebbi. Akka. Ad nemmet akk. Ulac wara d-yegrin. Akka. tewweḍ di leqraya. Nekk ad d-iniɣ netta ixedmen akk annect-nni i yexdem, armi i yeselḥa. Yeɛni yeɣra, yeḥrec, ixeddem lxedma-s akken iwata lḥal. Atanin, ur d-tenniḍ kra. Maca ad d-iniɣ a Dda Miyad? Acu ad d-iniɣ ula d keččini? Tfukk-iten-id akk akked tmeddakelt-is. Ih, mala bṣeḥtkum, ih. Bismillah. Ax amur-im. Ṣaḥḥit. Twalaḍ amek i m-d-iqeddec? Bien sûr. Ixdem ciṭṭaḥ la confiture. Usiɣ-d ad hedreɣ yid-k. Yemma, ma yella tusiḍ-d ad d-thedreḍ ɣef lehdur-nni, xḍiɣ. Ẓriɣ d yemma-k, ur ttḥawal ara ad hdureɣ bezzaf. Hḍer-d am n-selleɣ. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ, ad yi-d-tqennɛeḍ, ayɣer ur tebɣiḍ ara ad taɣeḍ yelli-s xalti-k? Acu s-d-tufiḍ? Ur teẓriḍ acu s-d-ufiɣ. Sima ttwaliɣ qbel. Ur tettwaliḍ ara? I yessaramen ad tt-aɣen. Ad tt-yaɣ win i yebɣan ad tt-yaɣen, ad tt-yaɣ. Nekk xḍiɣ-tt. A mmi, teɣra, yerna baba-s d amerkanti. Ih, a yemma. Kemm ad tettmuquleḍ ɣer lmadda, nekk ttmuquleɣ ɣer lehna, ttmuquleɣ ɣer lebɣi n wul-iw. Ihi lehna, ar Numidya ara tt-tafeḍ, terna ccbaḥa d sser. Uhu, rnu-yas leqraya, rnu-yas ur ẓriɣ ara d acu-t. Yemma, lukan ad teqqim Numidya-agi weḥd-s di ddunit, xḍiɣ-tt. Atan awal friɣ-am-t-id tura. Kečč tenniḍ-t-id, nekk sliɣ. Ala tin ur d-ikeččmen ara axxam-iw. Amek? Tufiḍ iman-im deg ɣur-neɣ? Bien sûr, comme d'habitude. Iɛjeb-am lḥal? Ah, d axlaf lḥal, merci, ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tselmed, ṣaḥit. Mais teḥwaǧeḍ ad nili. Bien sûr, ṣaḥit. Les jeunes, ça va? Newwara? Amek ɣur-sen nwet-id? Bṣeḥtkum. Azul a Linda. Azul. Ur umineɣ ara mi kem-id-walaɣ. Mačči tenniḍ-iyi-d teččureḍ lecɣal i tazekka? Ur tebɣiḍ ara mi usiɣ-d? Ad ruḥeɣ? Ala, d-nniɣ ara akka. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ aniwa abeḥri i kem-id-yewwin. Yewwi-d abeḥri. Ḥwajeɣ ɣef lḥaǧa. Ḥwajeɣ nimiru n tmeddakelt n Nassim. Ayɣer? Acu teḥwaǧeḍ ɣur-s? Ur tebɣiḍ ara? Ad tfeqɛeḍ? Ala, ur d-nniɣ ara akka. Bɣiɣ ad s-fkeɣ la leçon n Nassim-nni. Ayɣer? Yezzi-d ɛni ɣur-m? Anis, nniɣ-ak-d kan efk-iyi-d nimiru-ines. Lebɣi d ccɣel-iw. Di cwiṭ n tallit kan tarbaɛt-nneɣ tenger. Mayas iruḥ. Akli tikkelt ad d-yas, tikkelt xaṭi. Ma d Numidya. Aha. Ur ẓriɣ ara ma yelha ayen akka i nexdem. Aql-aɣ d imeqqranen ur nɣelleḍ. Nenfeɛ d wid meẓẓiyen. S usḥissef i tt-id-tenniḍ a Mass. Ɛni tendemmeḍ imi i tt-tessufɣeḍ? Akken, akka i lliɣ nekk, akka i giɣ. Ad beddleɣ tura d ameqqran? Ur zmireɣ ara ad beddleɣ. Azul fell-awen. Azul, azul. Teẓram ayen i yeḍran i Akli neɣ xaṭi? Acu yeḍran? Acu yeḍran? Iwet yiwen s aqerruy-is, yeskcem-it ɣer lkuma. Ma d netta tura atan di lḥebs. Ẓriɣ, ẓriɣ, taggara-agi ur illi ara di lḥal-is. Ur illi ara di lḥal-is. Ad nruḥ ad t-nwali. Iyyat ad t-nẓret, iyyat. Iyyat. I wacu? A lxir. Ma ur k-ttluɛaɣ ara nekki, kečč jamais tḥewṣeḍ fell-i. Linda, iwacu, d acu i yellan? En plus, aqerruy-ik ussan-ayi atan yeddewwir bezzaf. Tella yiwet deg lḥayat-ik? Ḥku-d. D acu ara m-d-ḥkuɣ? Menhu tamehbult-ayi iqedmen zik? Linda. D acu? Teẓriḍ, ad m-d-iniɣ, tiswiɛin seqsayeɣ iman-iw. Qqareɣ-as, ma yella nekki zemreɣ ad zewǧeɣ, neɣ zemreɣ ad ḥemmleɣ am medden. Amek? Iwacu, d acu i k-ixuṣṣen? Ad tjewjeḍ, wak ɛla nekki tameɣra. En plus, tameɣra-yi acfun-ik fell-as, ah. Aruḥ. S tidet? Bien sûr. Ṣaḥa. Bṣaḥ tura xelṣ-iyi lqahwa. Lqahwa kan, ah? Lqahwa kan. Awi-yaɣ-d snat lqahwi. Ih. Mazal-iyi ar xalti. Ad tɛeddid fell-i. Yelha. Hey, ma d-tawḍeḍ siwel-iyi. Kemmel tura awal-im. Niqal, ur bɣiɣ ara ad m-d-iniɣ a xalti. Ula d Aksil yefka afus fell-i. Seg wasmi d-tewweḍ, yuɣal yettmuqul-iyi ddaw tiṭ. Ur yeẓri ara d yelli-s n xalti-s i telliḍ. Ad yekcem asemlaɣ. Lukan yella d acu i s-xedmeɣ. Xas akken ad tewqeɛ s lehdur n yiwet ur teswi. Ḥkiɣ-am-d baba-s amek yemmut? Nettat, urgaz-is, d aceffar, attan di lḥebs. Ur qebleɣ a xalti, ur qebleɣ. Ur ttara ara taḥnint-iw. D nekk ara d-iruḥen ad ihedren waḥid lmaystru-ayi-nwen. Bac akka kem-d-iseqceɛ, bla ma m-d-isel, tayi ur tt-qebbleɣ ara. Iɣaḍen! Imi ttemsefhament fell-i, nettat s temdakkel-is Aksil. I netta, yettwali. Ah, a ddunit! Tamiɛruft tettaṭṭaf tsekkurt. Tusa-d iḍelli tekkes-iyi amkan-iw. D Aksil i s-yeggan abrid. Xaf, Aksil, anda yessaweḍ? Ɣas akken, tɣaḍ-iyi, qqareɣ-as mmi-s xalti. Aql-iyi nekk kufreɣ. Twalaḍ a xalti? Zyara meqbul, ncallah, nẓur neqḍa-d. Ncallah a Rebbi. Ad uɣaleɣ alamma d Saɛid-nni gren iman-is di lbir ur nesɛi talqaɛt. Lbir lqayen, wissen kan ma d-yessukkes neɣ xaṭi. Ah, qqaren, a bu snat yiwet ad ak-truḥ, anta yesruḥ-itent i snat. Niɣ qqaren-ak deɛwessu ur tettaṭṭaf ara aɛekkaz, nekkini cukkeɣ d aqwir-nni i ken-iɣul akken i d-yeffɣen akka i deg-s. Ah, dɣa ur yi-d-tkemmleḍ ara awal-nni i d-tebdiḍ akkenni. Tenniḍ-iyi-d Feṭṭuma truḥ ɣer Taninna. Ih, dayen, nbeddel kan awal, iruḥ. Ih, truḥ ula ɣer Zuhra. Ah, d tidet acu sliɣ? Acu i tesliḍ? Taninna ixḍeb-itt-id yiwen wergaz yerna d amerkanti. Nekkini umneɣ ur umineɣ. Ah, d tidet! Tenna-k Feṭṭuma, mazal ur s-terri ara s lexbar. Tenna-d, tenna-yas, mazal ad mxemmameɣ ciṭuḥ. Ah, d acu-tt akka, ad txemmem cwiya, d acu-tt akka? Ɛni d annect-nni kan? Acu teḥseb iman-is? Ɛni d annect-nni kan? D taɛluḍt meskint. Ula d Saɛid, cukkeɣ, akka d zzin-nni kan i t-iṭṭfen ɣur-s. Acu n zzin-agi tesɛa? Medden akk la ttčekkiren tesɛa zzin. A zzin yugar-it sser. Lḥaṣul nekkini fakka tt-ttwaliɣ ur sɛiɣ acu d-izaden deg-s. Maca am iniɣ, lḥun kan ḥukk tiqejjarin-im xaṭer nekk ttɣawaleɣ aql-i di lecɣal ar da. A lḥun. Ǧiǧi, azul fell-am. Azul. Amek, ça va? Yekkes-am cwiya feccal-nni n wussan-agi i iɛeddan? Labas, yekkes-iyi. Maziɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lukan mačči d kečč, yemma meskint ad teɛweq amek ara texdem. Ulac d acu i xedmeɣ nekki. Wwiɣ-d ameddakel-iw s ṭumubil, newwi-kem ɣer sbiṭar, d aya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧiǧi, ad testifaḍ tameddit? Ayɣer? Nniɣ-as ad nemlil. Ma tebɣiḍ, bien sûr. Taswiɛt sɛiɣ amezgun. Ar din ad tedduɣ tura. Ṣaḥ, tameddit-agi sɛiɣ ccɣel. I uzekka. Ehe. Ddunit ideg i d-neggra. Acu tt-yuɣen tagi? Ur tsell ara. D acu i tebɣiḍ ad d-yeffeɣ yelha segmi neččewwef? I texḍu kan ihi. Nekk beɛdeɣ-tt, nettat tebɛed-iyi. Eǧǧ-aɣ tura deg-s. I uzekka amek? A Maziɣ, nekkni d lǧiran, akken i nezdeɣ. Neɣ tefkiḍ-aɣ-d numéro-inek. Ma yella kra ad k-d-siwleɣ. Siwel-iyi. Fi laman. Tanina. Awa, tettbaneḍ teslewḍ akk ass-agi. Ɛni yella wacu kem-isnuɣnan? Ulac. Iqerḥ-iyi kan cwiṭ uqerruy-iw. Iṭucen imi i d-qqarent tettruḍ. D tidet. Mačči d ayen ara ffreɣ fell-am. Aql-i ččureɣ. D bu tala ma teččur. Mi teččur ad d-tenɣel. Akka i d nekkini. Mi tḍaq fell-i ad ttruɣ kan ad ifsuseɣ. Tin i truḥ tkemmirt-nni. I tura, ayɣer akka daɣen teččureḍ d wallen d imeṭṭawen? Ɛewqeɣ. Aql-i nger sin iberdan. Ur ẓriɣ anwa ara aɣeɣ. Yiwen iḍul. Yeččur d isennanen. Yessufuɣ. Wis sin yeḍleq. Meɛna d ṭṭlam. Ur ẓriɣ yessufuɣ neɣ ala. Aql-i ɛewqeɣ anwa ara aɣeɣ. Nnaɣ a Nina. Ayɣer akka tesseɣliḍ annect-agi n tebrek ɣef wallen-im? Ssneɣ-kem teččureḍ d leɛqel. Akken ɣezzif yiḍ, d uleqrar ad yali wass. Ad yali wass ɣef wayeḍ-nni kan. Wama nekkini ka tassi-w d asigna. D ameɣmum. Rniɣ tiyiḍ. Ah, seg ur teɛǧibeḍ ara yakk. Mačči akka telliḍ iḍelli, akked send iḍelli. Ussan-agi yakk. Ass-n iḍelli wacu d-isuḍen deg-m, tesxerbem akk leɛqel-im. Ksant-iyi-d akk. Mačči d yiwet, mačči d snat. Ṭṭiq, lxuf, lweswas. Bɣiɣ ad ɛeggḍeɣ. Anda bɣunt slin-iyi-d. Kufra. Ih, ma yewwi-d ad tɛeggḍeḍ, ɛeggeḍ. Suɣ. Suffeɣ-d ɣef wul-im. Awi-d kan ad tessifseḍ. Ad tessifseḍ iman-im, ad tessefruḍ leɛqel-im. Akken ad teẓreḍ anwa d abrid ara taɣeḍ. Yak. Acu akka i yuɣen yelli ɛzizen? Numidya tamaɛzuzt. Iban kan yella wacu i kem-iceɣben. Ur d-qqar ara ala. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ d acu. Ulac d acu. Acḥal n tikkal i m-qqareɣ. Ma yella wacu i kem-iceɣben, ḥku-yas i baba. Ini-d. Yessixer-iyi maestro seg théâtre. Aha. Yella wacu txedmeḍ a yelli, neɣ yestixer-ikem-id kan akka? Nennuɣ nekk d yelli-s, d tinna i ixedmen ar ɣur-k. Eh? Ah, wissen acu s-tenna. Yumen-itt. Amek yeɛni tennuɣmemt, nettat iḥess-as, kemmini ur m-d-iḥess ara akka? Annect-agi mačči d lḥeqq akka. Ini-d. I melmi zemreɣ ad t-afeɣ deg uxxam umezgun? Yal ṣṣbeḥ attan din. Dayen tura, ur tqelliq ara. Tura ad waliɣ ma stufuɣ ad ɛeddiɣ ɣur-s. Akka? Tanemmirt a papa. Dayen tura, cmumeḥ-d a yelli. Akken. Acu teḥwaǧeḍ a Rmilis? Mačči nekk i tt-yeḥwaǧen. Linda. Linda? Ayɣer tefrawseḍ? Texḍa-k temsalt. Linda. Ula d nekk ḥwaǧeɣ-tt. Bɣiɣ ad tt-mlaleɣ. Nassim yeḥwaǧ Linda. Linda teḥwaǧ Milisa. Anis ur yeẓra kra. Cukkeɣ tettum. Tettum belli ur tezmirem ad tdewrem anda i yettqeggil yizem. Miriwen kan s lɛecc-is. Baru. D acu? Ssneɣ izem. D izem kan ara yawin anda la yettqeggil. Semlal-iyi yid-s. Tettuɣ ara lxir-ik. Ẓriɣ. Liber-nni ɣef wacu i tettnadiḍ acḥal taya, tnudaḍ akk fell-as ddunit ur tt-tufiḍ ara. Ihi nekk ufiɣ. Ih, ih, ih. Les chemins qui montent n Mulud Ferɛun. Ah, fell-as yeɛfu Rebbi. Ah, tura ini-yi-d kan lqis tafeḍ akken ad nemlil. Akken ad m-tt-id-fkeɣ. Ih, ma testufaḍ, bien sûr. Ah, tameddit-agi ur sɛiɣ ara ccɣel. Ih, am in-siwleɣ. Aya, ṣaḥa. Ttḥadar iman-im. Bye. Faysal, aql-ik da. Kud akka theddreḍ? Linda. Mačči d Linda. Mbeɛd ad k-d-ḥkuɣ. Ini-yi tura kečči, ɣef wacu i yi-d-tessuzleḍ akka? Juba. Irwel-d si lḥebs. Amek? Iḍelli leɛca, akken i nella nekk yid-s. Tura d tidet i d-teqqareḍ neɣ tettxerrifeḍ fell-i? S leɛqel tura. Lecɣal-agi, mačči deg ten-heddren medden. Iyya ad nruḥ. Xemmemeɣ mliḥ leɛca. Ufiɣ-d lawan ad refdeɣ yiwen ubrid gar sin iberdan i m-d-nniɣ akken kan ma tecfiḍ. Kemm i d-yennan akka am ad tefriḍ d yiman-im. Anwa ihi seg sin iberdan-agi ara tawiḍ? Abrid ma yessufuɣ, ɣas iḍul, ɣas yeččur d isennanen. Wicqa ad yessufeɣ kan. D tidet. Abrid, xas yemzi yerna d luḍa, ma d ṭṭlam, ur teẓriḍ sanida ad kem-yawi. Ala, ma d agla ẓriɣ anda serseɣ iḍarren-iw, u yerna ẓriɣ anda tedduɣ. Ad t-awiɣ. Win iteddun d lebɣi i lebɣi-s, akken ibɣu iḍul umecwar, ad yaweḍ ɣer lebɣi-s. Anda i ssawḍen akk 10 snin iɛeddan? Berka, berka. Ad k-ḥfuɣ wagi. Cwiṭ lechur-agi ttɛeddaɣ akka yid-wen. Lemdeɣ ayen akk i ur lmideɣ ara deg leɛwam iɛeddan. Ass n wass-a, d uḍar-ik ay amdan. Seg ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Nnan-as i lḥif d acu tettagadeḍ? Nni-asen ttagadeɣ wid i yettagaden. Tfehmeḍ? Ad kem-id-ttmuquleɣ, ad s-qqareɣ ma d Tanina aya. Waqil iṣubb-d ɣer-m lmelk leɛca, yesseɣr-ik-id. Neɣ amek? Yesseɣren d kemmini. D kemm i d-ildin allen-iw. D kemm i yesfaqen. Iziɣen acḥal tecbeḥ ddunit. Ad nuɣal ar tazwara n wawal-nteɣ. Amek ihi, amek i tefriḍ d ṛṛay-im? Ah, Tiziri weltma, ma teṭṭfeḍ deg wawal. Ssarameɣ d awalen akkenni i ttṛajuɣ ad d-yeffɣen seg imi-m. Ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ ar wansi d-kkiɣ akken. Qebleɣ. Teẓriḍ a Tanina, teẓriḍ acu ssarameɣ akk lliɣ? Ad d-yas wass-nni deg wi kem-wiɣ tferḥeḍ, tǧuǧgeḍ, u thennaḍ. Xaṭer tuklaleḍ akk lxir. Tuklaleḍ akk lxir n ddunit. Ma yewweḍ wass-nni, s yisem akked dadda Mennad. Lxir ur t-tettuɣ ara. Nnan-d yennuɣ netta d yiwen ujendarm. Amek? Mani i m-d-yennan? Anda i tessneḍ mani kemmi? Ba, ba, ba. Sili ya, ya. Akka d awal i d am-d-yeɣlin a Milisa. Yiwet n Milisa kan i nesɛa, mačči 10. D-ruḥ tameddit-agi. Iban ḥwaǧeɣ-k. Ay ar tameddit. Awi-d asali ur yessefraḥ ara. D acu-t? Gma-k. Tikli. Gma-k yemmut. Amek? Lwennas yemmut. Melmi? Sḍiḍli. Ad yemmet gma-k ur tḥeṭṭreḍ ara timṭelt-is. Ad yemmet gma-k, tameṭṭut-is ur d-ɣar ara timṭelt-is. Sexleṣ ɣlayet. Ɛawed l'adresse-is. L'adresse-is wwiɣ-t-id. Cwi kan mačči ala Manu i weṣṣaɣ fell-as. Ad tissin mliḥ d acu d Anis. Azul fell-am. Azul a Maziɣ. Ǧuba. Steɛṛfeɣ yes-k ay aḥbib. Mačči d ayen i isehlen. Yeḥka-yi-d Faysal amek i d-trewleḍ seg uxmuǧ-nni. D tamacahut. Nehder f ayen yezwaren. Ḥwajeɣ-kem kečč d Faysal. Iwakken ad s-tḍebbrem cwiya idrimen, ad ṭṭfeɣ afus deg-s. Acu ken-yuɣen? Maziɣ yeẓra ɣef acu. Ur tqelliq ara ay aḥbib. Nekni d leḥbab-ik. Nekni ad k-isellek. Tura ilaq ad naf anda ad k-neffer. Ma d taqsiṭ-agi n yedrimen teshel. Aql-aɣ dagi ad newwet akk ar lǧib n leḥbab, ad tt-nsellek. Xaṭi, zni Faysal d kečč, ur bɣiɣ ara ad isel yiwen f trewla-inu. Akken i k-yehwa. Taqsiṭ n yedrimen teshel, ad nwali akken nniḍen. Kkes aɣbel. Aɣbel, aɣbel i yi-ǧǧan rewleɣ di xemmuj-nni. D tameṭṭut-iw d mmi, neɣ d yelli. Ilaq ad n-d-afeɣ. Juba, ccɣel-agi nehder fell-as. Nniɣ-ak-d wagi d ccɣel-iw, xas ttkel fell-i. Acu, iḥerṣ ara. Faysal ma yewɛed-ik s kra, ɣas gen ɣef sin imeẓẓuɣen. Ma d nekk i ẓriɣ ma ur t-qṣadeɣ. Tura, ilaq ad d-naf qbel anda ara k-neffer, umbeɛd yeshel. Twalaḍ? Qqaren-as tayaziḍt tettḥarab ɣef dderya-s. Faysal yettḥarab ɣef leḥbab-is. Iwumi t-nesɛa, ih? Dɣa ulac uksan ara tcebbiḍ, tcebbaḍ-iyi a tyaziḍt. Iyaw, iyaw, ad nṭixer ssa. Bezzaf i nɛeṭṭel, dih. A Ǧuba, nekk ad ruḥeɣ. Sɛiɣ yiwen ccɣel ad t-id-rigliɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-m. Ad ssiwleɣ i Faysal. Anda tellim ad ken-id-ɛnuɣ, akka? D acu akka, ur ttɛeṭṭil ara. Ur ttqelliq ara. Ttḥadaret iman-nwen deg ubrid-a. Ruḥ, ruḥ. S leɛqel-ik a Didir. Oh. Alo? Anwa kečč? Ah, Didir, suref-iyi a mmi. Ur k-in-ɛqileɣ ara. Ur sɛiɣ ara nimiru-inek. Yak d lxir kan imi i d-tessawleḍ. Teṭṭes? D acu tt-yuɣen? Tuḍen? Amek? Twala baba-k yessexleɛ-itt. Ur fhimeɣ ara. Yusa-d ɣur-wen s axxam. A Didir a mmi, ɛerqent-ak. I wagi yettemcabin ar baba-k? Acu t-id-yewwin ɣur-wen? Nniɣ-ak, ssaki-yi-d yemma-k. Yah. Dayen, dayen. Tameddit ad n-ruḥeɣ. Semmeḥ-iyi kan a Maziɣ, ɛeṭṭleɣ fell-ak. Mliḥ. Yessehbel-iyi Anis. A lxir. Acu m-d-yenna da? Ǧǧiɣ zzi-s. Lmuhim, ass-a bɣiɣ ad k-seqsiɣ f gma-s n Anis. Ad t-yeɛfu Rebbi. Gma-s n Anis yella d argaz-iw, argaz-iw amezwaru. Ad t-yerḥem Rebbi. Acu i tebɣiḍ ar ɣur-i nekki? Ad m-d-seqsiɣ fell-as amek i yemmut? Neɣ amek i iɛac qbel ad yemmet? Xaṭi. Bɣiɣ ad tseqsiḍ f tmeṭṭut-is taneggarut. Apparemment tella tezdeɣ deg lḥuma-inek. Lḥuma-inu? Menhu-tt ti? Isem-is Naṣira. Ah. Nna Naṣira. D ṣṣeḥ, tella d taǧaret-iw. D tameṭṭut lɛali. Tɛawen-iyi mliḥ, mliḥ. Acu i tebɣiḍ ar ɣur-s? Gar-aneɣ lwert, lwert n yelli. Tura ma d tameṭṭut-ayini, tefhem iman-is. Allahumma barik. Ma tebda tettdewwir, atan tessneḍ-iyi amek mmugeɣ. Acu a Mina a Linda? Annect-a d lḥeqq-im, d lḥeqq yelli. Kemm i yeẓran. Tebɣiḍ ad ruḥeɣ ad hedreɣ yid-s? Xaṭi. Akken tebɣiḍ. Sew lḥaǧa. Chef. Ar tura ggumaɣ ad amneɣ. Ma walaɣ Crif, neɣ d targit i ttarguɣ. Ttemcabin medden. Ula d Gigi tenna-yi-d temmuger-d yiwen yettemcabi d Dadda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi. Ula d Didir akka i yi-d-yenna ass-nni mi tewwet tkeṛṛust. Nekkin ass-nni ur s-giɣ ara azal. Imi d-ffɣen lǧiran-im ur t-walan ara? Ur t-walan ara. Imi sen-ḥkiɣ baten. Uɣaleɣ armi d imi cikkeɣ deg iman-iw. D acu-t wagi? D acu i yeḥwaǧ ar ɣur-i? Ur ttuɣal ara ad d-telliḍ tawwurt, ḥaca ma testeqsaḍ anwa. Ad Didir i ceyyɛeɣ. Ɣileɣ d netta i d-yuɣalen. Yemken ulac acu teččiḍ. Daymi tettxemmimeḍ akka. Ur yi-d-tehwi ara lmakla. Teggumma ad tɛeddi. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Meqqar iyi-tekkseḍ lweḥc. Ini-yi-d. Tamdakelt ur tt-tufiḍ ara deg tegnit am ta. Yumi-tt. Xas kkes aɣbel. Ula d azekka ad d-uɣaleɣ ad neqqim ad nqeṣṣer cwiya. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a taɛzizt. Sel-iyi-d tura. Ad ruḥeɣ ad m-d-heggiɣ lḥaǧa ara teččeḍ.